Gotigana nayio, omo Women Representative bw'ecounty ya Kisii omosubati Donya Doris Aburi amo nomobunge o Nyaribari Chache omosike Zair Janda nigo rituko ria rero bakorete aro goika ase ebunge ya Bobasi ase eward ya Bas Chache ase baba bakoigora eground gia broad based ase bagenderire goakera eserekari ekoko na goteba nigo yaberekia goikerania amange gochia ase abagusii bonsi Ase bagenderete komboboria babwatesie eserekari gokwana korwa ase chinsemo echio, omosubati Donya nigo ateba buna nigo arache goika ase omorai bw'ense ya Kenya Daktari William Ruto erio achie komoboria anyare koba gakobaretera gose gakobaremera egesima ase chinsemo echio buna enchera eyemo yokogenderera kwenyorera amache ayio bagotumeka. Nonye nabo omobunge o Nyaribari Chache omosike Zair Janda nigo agenderera gokora siasa ase agenderera koboria ababasi bonsi komobwatisia gose kobwatesia eserekari ya Daktari William Ruto erio bainyorere amagenderero. Egesima ekio ng'ai momanyete ngochia gosaba korwa? Ngochia gosaba korwa ase opposition gose korwa ase William Ruto? Ing'ende ntebie president ebeke egesima gesure? Gaki mbore naki natarera ng'a otatageti nchia gosaba egesima eki antebi inche ntagete donya toganye okoba ntoganyete kae eserekari egocha gocha ntotageti gesima ekio bono toraba igo. Ng'a ogoteba igo? Mogakwaneti buya? Igo ng'ende Ntebie president abanto ba Gesure naende unajua atafanya bono motebi bono marogoba ekeene onye ezawadi nere ngocha kobatigera mwaigwe buna omweshimiwa Zairi ateba omanyete ekerogo kia abang'ina egiachete abang'ina basoke barwanerere abang'ina bande Bae abang'ina bande ribaga, inche bono nimanyete etamu yane, omwaka ogocha ekoera. Ekemani gose oborimo? Gekoera omwaka ogocha. Ntagete mbatigere egesima, nsabe president, na rikari rimokonywa amache, mwainyora, mwainyora omong'ina oria twabwate Donya Doris Aburi, nabakorerete ki? Nababekerete amache. Omong'ina esibi. Anyore amache anywe, omanyete riria osibetie ogotioka sino. Tari bo? Yaani okoba buya nonya nomogaka riria agokorigereria iga kwarora ng'a ebinto mbuya bire, gose naki chisweetheart? Igo ezawadi yane buna more abaya, buna mwang'icheire iga ase obonge, inche tiga nkore egesima eki gioka, amang'ana ande yokoagacha ebirasi, Amang'ana y'okorosia orobago motigere omojumbe, ere buya gose ere bobe? Igo mwanchire egesima geche iga iga? Timuhame mukuje hapa chini Nyaribari Chache. Munajua huko kwetu kuna mchele, kuna maharagwe, kuna mafuta, kuna basari, hakuna oboke nyomba. Wanapenda William Ruto, huko wanapenda Zairi Janda, huko wanapenda Simba Arati. Harambee! William Ruto! Ah, Simba Arati! Bas, asante sana.